pure water. A plus no be where. U ya gbo kpia. U ya gbo kuo. A governor no Edo State no ma gwegwan. U ye platform we ti ebone. Egwa no Edo. U ye platform we filu pegie. E kwisi ni regwa. U ye platform we ya gi u gi yan. A platform we. E me ke ite do climb. E omozu. Frank. Ino water. Wa share video now. Ikete ni re na. Share video now, ge Frank. Aru eva ti wu kwen ye. O do tu emu gwa gbeve social media. Agwa emo bo pa no penu wa. Wa me o pa no penu wa ve social media. Wa mo no re gwa igbe. Wa mo no re gwa igbe. Wa mo no pare. E mi na ro na gbe. E Facebook, e TikTok, e Facebook wa ya ta. So I'm here for you now. Me be ladian wene. For you to reply me with bad words. Imi a reply we with qualmish words. Emi ne ma, emi ne ma yo. Eke wa fi ogbo. Oga, 20 minutes wa ya fi. Igwa tu enya we, tu enya we. Then I off my live video. Uzwa. Are you sick in your brain? Ugwe me mia. Ege ya ni kpono mana. Upiria. Upiria, Frank Victor. Omozu, ukpea. Osu ogwa, abati no tebole Tony Kabaka. Every place that day. Ogwe muye, muye otukun wa gwe no de. Ogwa kwa Frank. Osu ogwa. If you don't know, una good morning, una good afternoon. Thank you so much for coming. Please, guys, power tap to this video. Share this video. I was in Facebook. Somebody just draw my attention to Facebook because me, I don't know what is going on on Facebook. So me say, pa dudu mu ebola jan do tie. Now we're good. Ina wa na titi gwalo. No, no sunu. So e pa vi ebola jan o e chief tie yone. No need na ya gwan. After looking at that ojuju wey Epa dey swear, the ojuju, I come look am finish. I come say make I school now see this video. Now know whether una dey see am, my people. Now see this video, they tag my picture. I say, okay, make I listen. Now I begin dey listen to the video. I never even listen to the video finish. Now I share am for this my phone. I go say, okay, make I come out for live video. Make I come reply this imbecile. Frank Victor wey dey call himself imbecile. Anwa anyo, anyo no ma ene gbe nu. Anwa anyo, anyo nu ya disgrace egbo e. Anwa anyo, anyo nu ya teri ye kedero kie. Anwa anyo, uma ye mi no suppose nu we webo. Anwa anyo, ure webo. E owa bo with enene e live video na. Nu ya gbokpia, nu ya gbokwo. Ana mi e wo wa nu ya bo. Anwa anyo, this same way. No kata we, uma love ye ki Yego, Yego was just godmother. The same you now came out on this live broadcast. Una to tell uga love ye kokwoni. Okwoni na sisi wo wa. Anwa anyo, we ma pe ye na nyo si we ye ke. Anwa anyo, we ye ne peritali. Anwa anyo, you always bring people matter on TikTok. Ye the basis every time. Anwa anyo, uma ye ye kia we, ya bi o me kia we. Anwa anyo, e kia, e wo ye ya bi ele we, o e we bona. We me ti e ye ki we ne ko mo. Anwa anyo, ye ki ye ke we ye je. The webo. Anwa anyo, any tanoria, o support. Anwa anyo, that to go ba titi kuba. I believe we wo iwe ko de di matter. De tu baba titi wa ku wa gwan. Wa gwan ye gbe me. Wo ko de di matter bo ba titi. Wo i ko de tase. Don't know my own way, Frank. They no one to claim. Okay, they no one to claim in the social media. What do you want to tell people that you are innocent? You are fighting for people. They man gbinana. Wa gbina ye po we. Wa gbina ye ti ya me figo kere nu. Uya ya ya danyo. Wa gbina ye po we, Frank. O sun wa. O gbe wa. inu jenia. Wa vbe ghe ba ọkpa o. Wa vbe ghe ba ọkpa no mu ekia fua vbe social media o. Wa vbe ghe no kie, ki ukpọn ye kia re o. My people, abeg, make una listen to this video before I will start wetin I wan talk here. I no go too do this video, stay here. But I want make una listen to wetin I come out for, wetin I wan beat am for. Power tap to this video. Thank you so much. Wa power tap. And speak first. He was hitting on Tony Kabaka. Why did you ask Atiti to provide the person that gave him that information about Tony Kabaka and his wife? Well, he and Tony Kabaka Otueno is your elder brother. And this lunatic is talking about your elder brother's wife. And you climb the platform. Saburo was the Hello, my good people. Day before yesterday, it's not 3 days ago, I was on Facebook. Some blogger cut one video come out. As they cut that video come out, e come be say they put Tony Kabaka for the front of the video. Because all these bloggers on the thing, sometimes, if I see that they humiliate their head, I no dey wan watch some kind video. Video wey me dey even watch now than the Iyabo Ojo, VDM, all those people now dey watch their video. Some of our Benin people, me no dey too watch their video again because, but so they will just come out on live video. They don't even have anything to say on live broadcast. Iyan wa humiliate iyan. But so, iyan wa humiliate iyan. But so, if you no ma tie si iyan gbe, and then if you ori iyan ma kan iyan, iyan wa sun iyan, wa yan yin nene me. Mo picture man yo, wa gbe iyan ma. That is why I don't even climb. I said, let me look at what they are doing in their platform. What happened? I was on Facebook. I don't know which blogger come carry this thing again. They cut Tony Kabaka picture, put out. They say cut my own put, cut Tony for here. So then Atiti dey talk, I come say, okay, make I look am. I come look say Atiti dey talk say, oh, okay, Tony Kabaka. And then, oh, Jesus. Me now, oh, yeah, a blogger fear video na I talk real life now. A blogger fear, wa go real life, the TikTok. Me now wa to lemu. Ina real TikTok. When I go to TikTok, Atiti no dey live broadcast. Be like say he don do the video a day before. Now me take see the video. They cut Tony Kabaka picture put. Ah, I come say, make I look whether e dey live, e no dey live. Now I comot. Later on, after like 2 to 3 hours, Atiti come enter the live video again. Same thing when he first talk wey blogger carry. He see they talk am again. Ah, now I come climb up. Now I come climb up. Now I know say Atiti, few times now, since last year, he dey praise my husband. He dey praise the brother. He see dey praise Okpebholo. You see am? See they talk of us good. I'm not against him. You understand? So now make me climb up. I see they talk am. I say, Epa Atiti Domo. Me no one or no so okay, deputy governor. Okay, guys, power tap to this video. One power tap. Almighty ware ma do agun. If no jame ladi, na him. This video now make me come out for Frank Omozuo. Omo no zuo. Na ne why? No man left and right oge ya we wepo. Ni why ya gberi pa gberi ebi. So now I come climb. I come dey greet am, come say, "Abeg, wetin you dey talk so? Where you for see this matter wey you dey talk? This woman wey you dey talk so, Tony Kabaka wife, na person wey I know. Na my president dey marry am. Na my president e for born almost three twins she don first born for us. Three, no be even two twins wey your husband talk. Igba edigwe bi, bivian, ivieva. So no ivieva, no. But throw away or abi omo money. Then you have a ladian. So, you have two, if I will remain, or you have a ivieva. Or be any man. Or be any man. Ọmọ ni wa stake eno, ọmọ ni wa kakabon eno. So, oya me climb. Well, okwono gbe temo yo egbe na. Ove imi owa. My voice is all over social media. A lot of bloggers carry my voice sef. My voice, they all bloggers. They carry am. They even put my picture. When I tell even talk for Atiti platform. Okwono gbe temo yo egbe na. Amu igo jo hun. Ove imi owa. Teke we na bi ebe nu we tana Atiti. Owo kwo patana we. Ye no boko. Even my voice is still there. When I was even telling him, even as at yesterday again now, I called him. That owo, ye no boko only me. Send it on my WhatsApp. We go gwale no be Tony. I send it to you on WhatsApp. You send this woman's number to me on WhatsApp. Atiti promised me that he will send me this number. Later, he did not even send me the woman's number. As I come go to TikTok twice in the evening, the same Atiti dey live video. Person wey don first come see come out since when I even talk to, he come come out say he no know Tony before. Na somebody bring the matter come for am. He no know his wife. Mama Tila, I even tell her say, Iriya, okay, pa du du tani, otima me no. All my voice is all over the world. God, they are my people. Me and my brother don dey good terms. We don dey greet each other. Before Eddie Murphy come go him house that day, go dey eat, una see am for live broadcast. All over bloggers carry am. Me and my brother don dey dey good terms. We don dey play. I no fit see that kind thing. No way, it's okay. We ma pege mi no sunu. Uma be guanjo. That is why I climb. I'm not the only sister Tony Kabaka has. Ma bumunie. We are billions. They tell you when you are not. Ni adu amwe bukwa. Ma bu. But Edoma ye sort your mind. Even when he never even carry Eddie Murphy go palace, I always kick against whatever they are doing against his name on social media. Ikwe. Mira no me go ka bo ate bo ne begeni. Esinophobia, organophobia, nene mi na phobia. Tony Kap, iwa me climb bo gena no me go dey. That was 2018, 2017. 2018 ending. Ona mo ta fi me ye egwa. I was climbing all those their platform. Iwa ti e, iti e cell phone era no mi go. Iswa ti e bo. De ti wa ye ti akale voice mail aja ve YouTube. Although yo ta fi me ve bo ne me ke do beware of Tony. Now we no climb agi kame. Ohole no ta fi me wa ve rovio, ime ve de be rovio. 'Cause if you know what that for me, ma, orua e. Oni na do gbera. I don't settle any yani. Everybody, oh, we are now one family. So you to be able to realize a mistake, eh? Even when this Pella on it, he come, he even call. Ah, and when he gave he can't walk by a mommy. And when he, oni, agbo ye ya we ye. Any yama tavi social media. So get this day when I no wan use this my mouth take make sure. Wetin I dey here for na be this video. When this Omozuo do. This idiot. But when he make it to tell, where I tell me no ma, I will climb your platform. People that steal me, that thief my gold, a gold that worth billions. Yana la wa mana. Yana Josie Adana Dovio. Frank Victor supported them. Obosuo supported them. Emanote wa do gbe megi no wa. De ete ni wa mi me. Ete ya fi. You bring them up and be supporting criminals. You were hacking criminals. People that everybody just know in this country that they are robbers, they are criminals. This boy, this Omozuo, omo no ma hi oma, omo no ma hi okpia. No ma hi okwo, no ma emi na ge ya u agbon, u okpia, u okwo, u omopo, u omopo. Una ya le in bedside re. Eke na eni ge, eni lage, ai wa ti Omozuo, you become that Omozuo. Look at what you are, look at the trash you are saying on your live video. Look at the trash. No la jam no way. That I should, why, oh, not here, but not turn on your elder brother. Why did you climb up? But I went there to go and stop him. He no duku. Nigga, ki temi no ma, eh. No tole me jita. Before Asaboro could go to that video, I've already done my, make my live video there, ne. Now Asaboro gita, nigga gita, I was not on that live broadcast. Instantly me wa gwa, eni me yakba, ye live video ni. Me maybe had a TikTok. Me never make my TikTok me. So do you expect me that I will just sit with you people? Iwa go wa TikTok. Dem hear Aguwa wey TikTok. Come to my left screen. Frank Omazo, don't clap, you no to tama me. Nyodukun ya mu wetu, nyodukun. Power tap, guys. You always against what is very bad. And where again, ma, oh, we kick, oh, we gbina jo, we are hake. Naba we tu we gbina, umu gbina yobo. Naba we tu we wa gbina Frank, oh, we wa mu gbina yobo. Whereas you are there. That we gbele gift, you are never ya dano. My good people, I never want bring anybody up. I don't know whether na the Frank when I say make it climb up. Make I see whether na him dey climb up. I go carry you enter. Mezuo, mezuo. If you don't have photo in your platform, my people, I can't bring you up. If you want to measure anything here, write it on comment. Okay, when mamu picture ye platform where when the meadow move where climb. My sister or my brother, wa wa keke iwa imu we nyodukun. Oni na gbera. Why I'm here? No one, a woman like you. This useless boy. This useless boy. Why do you insist? Where he mate, they give woman belle. He no fit give woman one belle. Ama emie we iye Kevin uri yo wa or miscarriage. Or tia ama ekonaria ero. Or umabi eti be mune. Edede nuri yo wa. Una be ya mune small girl boy. Ero. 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 At least the man we piano ma, we small boy we. At least we be ti be mo kolo ku boy. Eddie Murphy no ede na bi kwe, iye ti wa sale ko ni ko in Nigeria, iye wa la ko gie. Wa dan mi o, ike sun a gbe boy na, ike sun a nya ge ku jo egbe. Ike ve boss asi yo ekun, wa kwa ka dan mi o. You allow Tony to come and speak first. Before now, you don't apologize. You think we are fool? You are the master planner of this game that is going on now. I mean, you were all the game plans of this scenario. When it's okay, no? This is how you do your work. Because I've once worked with you. I will not go no so ye or so ye e ko ya ma. It's okay. What about Awa ona ta we ya be ni kule. Okay, let me address this Emilogbe on what is just said. If Frank Victor Albert no tell na we ya man say, or say you know problem. The Murphy one now, she talking and step on social media. It's okay. O ko ni ota fun we we. O e mamu no mare we we Eddie Murphy. Imam what here na fine and clear. When no man we mamu, you go back home, bought a ticket and go back home. And when I piri, nuna we are you we. Nuna soku we wa akpu e. O we we a. Age mi no condemn mi we. We vie ya ye gbe. We do ati ebo no ma. Wa de ve wa. Wa de ve wa Frank. Look at we here, Kevin. Who celebrate anniversary? But why can't you celebrate a child? Why can't you came out on social media and celebrate a child? Are you stupid? Are you sick in your head? Ugwe mwe mi na eti gbere kia. Frank. Ugwe mwe mi na eti gbere kia. E kia no ma gwe ya mo ekono ku. Wa de ve wa va gbon. Wa sohu, venu sohu na. Iga okpa eva. Thank God to do mo ebola dia. Ne boni do gbe me ginu wa ni jena. But iga okpa eva. Frank. E boni agbu e. Ogbu e bi ye Kevin. Ina okpa eva. I went there. Wa. They can na kede. But ite wa mu egbe na na do ajo me. Egu no mama, egu no das. Egu no mama de de obo e onwo e. Okora no iya pari Canada for years. Yo pa koke mo hia va. Ati te wa do mu egbe na na. O ma vo eti egbe ma. Gere no wo ke Tony Kabaka. Owo ki ma e no. Ima mu igo jo hun. Ah, me Ere bege gbe ne do. He said to the claim, he ya defend the way. It's a lie, oh. Okona is not like that. Aya eve in your wa. Amwe go your hu. They no dey expect the daughter. Even the very first day me climb. Ime kwe me tama titi we no ewe. But ma be na titi ya gbe me gwa me va we. O ma yone egwe egwe. Ye kwe ni me kwe gwa se fo ye ga gebe yi monu. Wa yin be. Wa yin be shilele. Power tap, guys. Wa gbele gift jo. Ipe ma. I'm not going to stay longer here. Ya we video na he off a live broadcast. Then he ya hoy. Mi abi afioni here. About all, every day. About ya tie bone Tony Kabaka. Even as at yesterday, oro ye Tony Kabaka. At yesterday here, oh. Yesterday here, Albert calls Tony Kabaka. Out here, born Tony. So them one daughter, the same party no rovie Tony Kabaka, no rovie Boya, no rovie Eri Mekekan, who were mu climb odukun. Who were mu climb odukun when odukun. Ogwa po Afrak. Wa illiterate no ma be ye school. Nekpa kon. Akono ya soku e nekpa kon. Na kon ya gbi aju gbegbe. No kpa kon je be no ma kpa kon. Na kon ya gbi alaja be TikTok. Wa tu. La wa dan yo. Oh, kono e wa the social media now. No presenter. No the boy. Menu me wana gwe kona mo ze. Be me odafu we hu dan ye ogi oba. Ebi no esu na ya ni. Oh, kono odafu we hu. E fun wana odafu we fi. My best we have. Understand? Mo do ze social media na ah, you must have proof. Were, owe 419 no da fi be fi. If I no gbe 419, ya ma ti la dia ya wulo. If I no gbe da fi me gbe 419, they can phone na tu. If I no gbe da fi me gbe 419. Ro pa wulo. E ya wulo, e ya ma ti do so la. Wo gi so ni ya na. Ba ge no ma gbe 419. No ye 419 gba bi ayu kwa wa America. Wa ge no ze gba bi ayu kwa no ze fi 419. Ona ye abi ayu kwa be full house. Usu kpono ye, usu kpono ye be fi oye gbe na bi e do ve no go ve. Usu kpono be ya kpono. Abi ayu kwa. Mo do ze social media na ah, ya gwa mo. No, usu kpono ye be fi oyo na. Usu e, abi ayu kwa de lo ene. Ugwe gbe bi ayu kwa centro ne di mo fi ga agbi na yi. Frank Omozu. She tro ne di mo fi ga gbi na yi social media na. Uwe ga gba bi ayu wa every day. Uga sola abi ayu wa na sola ba. Uga type abi ayu wa. Abi ayu wa no ye bu. Uwe ga type e na type aba. You were extracting money from abi ayu wa. Uwe ga gbe sharapata gbe she tro. Wo social media na ona sunu Frank. No gele tiene ne mi o wa gele ti o ga o e. O wi yo gigwa mase. O wi yo clean se social media. O wi i bo ye kede ye gi ma yo e set. Wa ge set. Wa ge set. Uwe Eddie Murphy, he was playing people, he was doing what the kind of job, the kind of fight Eddie Murphy a fight. No, we na do ta, but pa me ye ti gbine ya fina. Avege ma. Awa de gwa ba, ye be do ayu zo ma gwa. The kind of fight my husband, my own lovely husband, I fight, I fought in this social media. But pa me gbina. Enere mere wa ya edu ata. Enere wa ya si pere yi. Wa me te me gbugwa. Ene gbe awe gume wa te me gbe me o gume mu gbina. Oye ni very dark man yi na. Wa ni ri agbon ni ri we. Wa be igbina ni very dark man gbina. Igbina bo gbina. Oga mi no ma ma wa o. Odo gbina. A pilot vi kon. Agbo ya mi since last year in this social media. Wayamio, he always fight. Igbina the very dark man gbina. Igbina egbe, igbina boyo gbina. Ogugwa enere wata. Ma itemo mo komba. Uteme. Don't say social media na ah. Uteme Eddie Murphy. Mana iteme Eddie Murphy, u ya teme otiyo ne deputy governor. Mana iteme deputy governor, u pa u ya teme kpokpevuru. Mana iteme we teme gbugwete, we tunu ani ye kefi ye biena. Okwo, okwo ni, okwo edede, a edede, okwo lo ki gwoni, no boy wo wo ki gwoni. We teme no ya de social media. We mwe mato mo kugwe laja, una ata. Wa de, wa de fiamu. Wa wa. Wa gbe o, wa gbe o. Elu ka gbe nye kefua. Eru ade gbe nye kefua nye foni sa we lo keke fua. Wa o wa ba gbon. Wa o wa. Okpare kwe mu. Obe du agwa ma gwa. Egbe no ma wi ame gbe. Useless thing. Na mi, na wo kpia. Ikete we useless thing na mi wo kpia. Useless imbecile. Call yourself Frank Omozuo. Egwia. Alaluwe. Iga okpa. Ina eva. Odudu vie bola jane. When ebo kpa nya ino dudu tie no gbe ni. But imana okpa ma eva. Ebo ogia ya we polori e. O saye mere lo bi ye ko eti. Ebo lo dudu tie. Ogia ya we polori e. Oma tell my people. Ina nyodukun. Ina wani be ya gwan yo ni tamewe. Oma nu gwe temo ena. She's not like that. Even my brother, even Gwetana, iya ma okpa ya ma eva. He's my elder brother. I'm still saying it here. Why you saying this thing? Where is that woman that bring that matter to you? I need his number. Where your money, Ladia? Why? Ugwe gbele wa. Uri taba. Frank Omozo, ugwe si taba. Who's your stuffer? Page uri taba ba anyonu mo. Do we ri taba ba anyonu we mo. I believe we, you are a deaf, who were deaf, who deaf and dumb. Kodetu we gele moto. Wa ege ni ya taba. Ini de no poku ni. Ini to ma ni no we kesi ni gwe. Wa so. Ni me na I climb. Iyata we, yes, yes. If you are bad, una man. Social media na ulige wa na, uzige ya na, ugbe shetro, gboko shetro na gbe wa. Una ti wele salobo allow. No forgive you we sin we. Osabona ya bo we. Unu ongi no ne ma ke kanu we giti ebona. Osabona ya bu we. Unu ongi no ne ma ke kanu we gi humiliate the social media. Wa de fi amu. My people, man, are listening. You must have proof. A proof me ya gbona for la wa me. A proof me ya cure that for. E ya cure that for go yon baro mo me gwa ni. A proof. Ogi opa no re ore gwa no edu. Ogi opa no pe no gbi no soi. Ore gwa no edu. Ore Edo State. Ore Edo State. Gwe ma ti yona. Ebeke kon ma ti gbinaji. Wa piri, wa piri ya kugbe. Na ba wo gbina se. Lele Tony Kabaka na. Gwe ne Frank Kabaka rovi e TikTok, rovi e Facebook. E video we nu ya rovi ya reva. Gwe ma ka tie Tony Kabaka kila. Wa gbe o. Wa ge no to claim set. Wa ge no to claim set. Wa ge no fona. Wa ge no fona. Wa de ye kwa wa gbon. Oda mo wa ni picture na jama awa ba o we. Oda for sun. Oda for sun have picture na human trafficker ya here. Me have 50 euro. U mia mia. No, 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 son, no, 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 mia. You wanna forget? Was wäre, wenn du genau dort stehen könntest, wo deine Großeltern einst standen? Im Jahr 2026 wird Nostalgie zum Reisetrend. Fotos und Erinnerungen werden zu Reiserouten, um zu sehen, was sie Allergie, Allegra Allergietabletten. Okay. You wanna forget? Ah, wa be you, wa bi lo gbe. Where I see the boy, you go, what a story, my jet atiti. Isokenu gbe wa gbon, un dan, un susu. Now you climb platform with him. My people, if not be When I don't know, it's like Sister Juliet is long. That Epa wife, wey Cassius man, Odudu wife. I so much love that his wife that live in Spain. That year, 2023, I want do birthday. I dey sell my birthday clothes, my birthday cloth, asoebi. I come call this Epa Odudu wife. She come follow me buy asoebi, give me money. From there, we just come dey play. Meanwhile, we dey play. If I dey do birthday, she go bring me out. If she dey do birthday, I go post am. Anything wey she dey do, I dey always dey comment. So one day she come even dey house. I come call am. Be like say na that time when I wan take do party. He come say he wan go give Epa. I come greet Epa. Epa come still describe himself to me say, "Otue no join him. It's okay. Yeah, why on way? But you no know am." If I tell you say na social media I come know this Epa Odudu, una no go believe. Na wetin dem tell me say na our brother. Now I see dey talk. The man Epa Odudu wa make do travel lot. Wa wa we no kpiari bana we. Wa ge ge mana ye kere kere no na kuri ogbe he. Me ma kpiari wa ma we. O ma we wa mo. Mo bege ke na we. Wa na tori. Ne no ori. Ke nu wa mai. Ke nu wa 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 mai. Wa wa la media. Wa wa ba lo e. Ma bege ne no ori nu wa tage. O ye de gbe do ve gbo wa. Ma bege o gu wa. Ene part 1. Ene 2. Ene part 1. Ene 2. Epa na dey call me, so make I call am for you. Thank God say I don save this video. My demon no buy you. Hey, Frankie. Hello, in real life. If phone na my network, on my editing. Hello, babe. Hello. Prince, give me your phone. Give me that phone there. It's not working. It's not working now. We'll use it. Don't worry. Yeah, go. Back the door. Back the door now. I bet my people dey come. My husband dey come. Hello, baby. Babe. Marry life. Aberu dey here tie yoga titi when he tama when na. Ya na we na be video. One of these live broadcast wey in one me when he get giga gwajo. So na babo ke Tony Oge be ba wo ma mu matagi. Ina e Frank Victor no gbe o. No wu yo Italy. No kun keke se kia no meti kono ko. Awo wi meru we. Ki mo ya fi ave gia titi we na titi ta. Imedo ye we live video. Ah, oni ya ze yo e o. O se ni na ze yo e. Agwa be Frank Victor wa. Ogun agbo mo zuo. Emi no keke, emi no keke, all support. Nene Tony Kabaka na every day ya ro yo. Abati no te bole Tony lo de. E no te mu ele video ge. We na party do agwan ba. Ado claim innocent. Eri yo kwa da female agwa. Eri da female ogyo pa. My husband is in Benin City. Just buy ticket and go home. But the ticket, Frank, we are your wa. Nu te fe gwa ma gbon. Agwekia. Agwekia. Agana mi e wo pia. Abi a mi ago pia. Awa e mi aga mo ko. Awa e to mi aga mo pia. Ago pia. Wa de fe gwa ma gbon. Egwia. Demi amo kparu gwe bebe kia. Ne gu we mwe ko lo kworo a. Demi amo kparu gwe bebe kia. No ma gwe ne ko mo. Agana mi mo pia. Abi ami aga mo pia. Aga supele kuku. Aga supepe. Ago pia. Wow. Alalue. Alalakara. No mulu yasa ge we. Wa gbe o. O sa ebe no lo mi ye koti. Tu asungu. Dege wa ba titi la kuno. E wo ki ade mata na wo ba titi. E wia. This scenario. Na Isoke you dey inside. Na Isoke, Achuchu say, Odudu don bring Ojuju come out now. If I get hand, get two for inside. All those cups wey dey lay, make e come meet me. But if I no get hand for inside, Frank, wa gu we na, ije ke fi agu wa ku e. Wa so gu wa gbon. Wa so gu wa gbon. Egbe no ma gbe me gbe. No, no, we no gbe ju gbe. Emu ko ya fun wo gbe. Emu ko ya ru gbe ko. E ya so. Ma ke no ke, ke ro ye. De spam mi we. Age mu ko ya ki ke ro yi. Ama e. Ake va ju kunjo. Em lo gbe, em lo gbe. O kan won na je, ne mi lo gbe. Won get data gbomuju. Me no emi lo gbe. After five kids, iye je be ni. O kan we me ne. Ge babu. No husband for house. And small boy wey pass river, come carry her as husband. No ya olalu ewe social media. Ona mu. Ona iga ge ke figie. O agbe o. Egbe agbije nitan. Oda fun we no la le plan mo he. Ona pe sagi e live video na na do tie. We never life. We no lifeless. Ma be oda fun me gun eba. We, but say nina do return, nina do reply awujore. Gbi, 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 gbi. Gbi, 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 gbi. Awujore. Awu wu ne. Wo so, I get reply ma no wu. Ah, oh, oh. I bring you up, my beautiful sister. Sweetheart, how far? You don't worry, Jimmy. Big ID. First lady, good afternoon. Koyo. Afternoon, my sweetheart. Good afternoon. All the family, how is everybody, though? Everybody is Who that person wey dey provoke you? That person dey craze. No, Omozuo. No, this Omozuo. You don't know say you be first lady. No, this Omozuo. We no get life, get life for abroad. Make una leave first lady o. Make una leave first lady alone. Because the position wey you dey now, eh? The position wey you dey now, if na some people dey, they no go let person hear word for this Germany o. They no go let person hear word o. You know say I dey always dey tell you the truth o. The position wey you dey so, if na some people na im dey for this Germany, they no go let person hear word. I no know wetin I do. They no go let person hear word o. I no know. Say ID family. Ma? I no know whether you dey live since then. Just put am for mute. I wan talk to you. Okay. Let's say you no know wetin dey happen. Okay. It was since last week. You know Atiti na wey dey live video. Atiti is talking of this family fine. He always hack us. They hack my husband. They hack our deputy governor. They hack our governor for Nigeria. So I see say Atiti come dey talk one thing for social media o. My sweetheart, Mama Silva o. I come say, ah, make I pause, make I look. Na blogger na I cut am. They put Tony Kabaka picture. As I come go there, wetin that thing you dey talk about Mama Twins, Tony Kabaka wife, e no your good at all. And this chief wey dey so, I know as our brother, but I never see this chief for ground since when I take travel. Me never see am for ground for house before I come even comot for house, come travel, come abroad. Na live video I for dey see am there. If you see dey do some kind things, I go see comment. Domosa, domosa. Maybe e dey do ojuju sometimes, say yari. I see comot there. Atiti your bring am come and say, my wife, when I marry, put for her say, this our chief so, he knack my wife. That's, eh? Ah, and Tony Kabaka dey London that time. I go say, Ishema wa be mi ono naba. O wa be amo. If Atiti na ne mi notana. Na go say, make I say, I go say, no be even life, na blogger carry am. I go say, okay, make I rush go TikTok. Make I quickly go stop am. Make e stop this thing wey e dey talk. That's why I take rush go TikTok o, my people. As I reach TikTok, Atiti no dey line. Atiti no dey line. I come say, ah, they no ya we video, no ye no we video na ne. E na do gia gia. Ah, I come dey try to get am online, make I climb up. So e no come dey live. Then the time we come take dey live video, e come give me notice say Atiti no dey live. Now I come go there. Now I come climb. As me you even enter sef, me never even ring am. Okay, deputy governor, first lady, first lady, our deputy wife, our deputy wife. You know what? La here be request. I come send request. Instantly, you bring me up. The man no your day now. He your praise me. As he your praise me, I say, a party ti domo lamogu. Woman or la wa. Ye kaiji ni where you go neban. Lao, eminu tana. Where you see what wey you dey talk so? This woman wey you dey talk so, this woman we use am swear oath. Our wetin we dey call Emi Owa. They use am take swear oath. Of Emi Owa. When you come see this matter wey you dey talk, and this woman don comot for house. Going to 12 years, na now e take dey abroad. 10 to 12 years. Na e take dey Canada. Na only she dey take off those children for Canada for us. When you for see this thing, who be the person wey bring this matter come for you? Abeg, I wan see this person. You hear wetin I dey talk so? I wan see this person. Give me this person number, send am for my WhatsApp. You get my WhatsApp number. That WhatsApp wey you for call me that day say, make I send you my oga number. Send am put for that WhatsApp, come give me now, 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 now. Atiti come say, okay. I come say, this thing, abeg, carry am comot for social media. This woman wey you dey talk about, na almost three times e don born twins. That belle na so so, if you ever, if you that food that belle. One knack wey my brother go just give am, e go just pregnant twins. Twins dey bear twins. Three. This one no be IVF. This one no be wetin dem dey call am. Wetin dem go dey put for belle now. Ultimate belle yo. If you say make that my wife dey born every year, owa be, e go just born twins for every corner for house. Twins go sara. If you ever biele ni ma. If you ever gba oge, her first born was twins. Second one was three twins. But when e dey born that one, one come go. Come remain that one. The third one come be three twins. When e see dey born those two come stay, one come go. If you ever obie. If you ever obie lenima. And she's in Canada. She's working day and night. The hospital she for dey work. When you come see wetin you dey talk, Atiti come say make I drop. He go send me number. Make I beg, make I send am. Hey, mama, no lolo one. No be happy Easter. So I come say make he send the woman number come for me. Make me for carry that woman go give Tony Kabaka. No do take no me nota. So Atiti come say make I drop, say he go send me, make I beg, wetin I go fit do for am, make I send her Tony Kabaka number. Now say, Where they send the number, that's you see send that woman number come for me. Me go send you Tony Kabaka number now now. As I just drop instantly, me comot for TikTok immediately. I send down that Tony Kabaka number. I say, call Tony Kabaka. My brother is in London right now. But call him, he will pick. Tell him that it's somebody that bring this matter to you. Just tell him exactly the person that bring this matter to you. Send this picture to him in London. Atiti come say, yeah, I come comot. Then yesterday again, before I call Atiti, I come go call my brother. Say, Epa, he can send the number we gie. Atiti igberi gwere e WhatsApp. Ono ise kon no yere. Awoka we ye ire kpolo kia. That's so okay, my sister. Now your wife, they come see they call in name for social media. I say, Epa, I don debunk am. I don climb up. I go Atiti platform. I go climb up there, daddy. I go debunk am o. Iye fama we no ma gbade. Mama ti ma we no ma gbade. Ibe ke na Atiti na mi e nota. Ibe ta mi na we. Epa odudu e uncle we no. All my voice is all over social media when I take climb Atiti platform. That's why I don't see issue. And somebody just give me notification just now say, Epa Odudu don bring Ojuju come out o. E, First Lady, wetin you dey do for his house? Go Facebook o. Epa Odudu don bring Ojuju come out and say, good. Now wetin Atiti say e dey fine. Thank God this man don respond to her. Good. They like him. They come swore those swear. I was even giving kudos to them. Yes. Well done job. Good job. As I look that video finish, now come on. As I come dey waka inside that video. Now I jam this video. This was not the first time. This video when I dey play, now I take dey analyze this video so. Na tea I supposed to drink just now. On my tell me young with tea. You know, awa. A tea should waste. A tea wait. I'll come and drink you a tea later. Let me answer this liquor poo. This fool. This small boy wey no fit give woman belle. At least, omo na we dey go dede. E dede mana iri eti amu ekonoma. Uwe gbe kia yu ovi ohan. Ugiata wo Italy lu we yeva. Ni pie kali lezere. We meti mo ekono vi ohan, nu sa ekono vi ohan. Nu where everybody wey dey shame me for social media. Shame never catch una now. Una never shame una shameless now. See how una say I no fit give woman belle. See woman wey come dey get belle for me now. This woman, maybe 2 months, we go born our pikin. E no dey like this, this useless boy. This alale sagi, alalue. This one wey dey suck woman toto, e go put straw, dey suck period. Come dey talk to me. Moi, it's okay. Agbinagbua mewe. Frank, agbinagbua. Osayemere no be ekoti. Agbinagbua. Agbinagbua. Ya ka kporu no gbowe. Ika se kenuje o awa ama yeke wa ama. Ima ka se kenuje uwi mo edine mo esinaro mo mo emeni ki Atiti. Ebo pa yan. Ne shi fo dudu tie we no leli ni soke. But ima okpa eva iya ta ma Atiti be video ni we no stop. Ah! Frank, wa wu ena. Wa gbise yo. Wa gbise yo. E Frank a wu ena. Iye Kevin no zelele we kian. Ga e dede. O wu wa hu. Eri ka eri o kian ji. Ihu. E o no vi no ri egu e o Italy. Na so I no see reach o. My lovely people. I see video wey person dey do. And this woman, na my person, na my president he born twins, na my president dey put money for here. See, Ramana, you hear fe bobo gbe. Na ya you love it. Ana ya you love it. Ona ve iri o wa. Egbe mi ni ya wa me tayo me egbe. Mi no re ire ve iri o wa. When omemi eso ni awa tabi social media na, my people. I dey use broken English. I dey say me I dey use my dialect too. E go dey surprise, e go come dey surprise you for where you sit down put say, "Eh, ero ma be ira yo ma roa." Eh? Europe, thank you so much. Ero ma be ira yo ma roa. E Frank Victor now, there is that time he go kpai o. There is that time Frank Umemwe. Osayemere no be yeketi. There is that time you go kpai o. No ya kpai uri na. Ubi akpai. Uri na gbe. So ID family, that's why I no see reach you. My people. Now say make I come analyze the video. If I no even come, you know, say, my husband even dey quarrel with me just now. Say, this boy don die now. You don tell me they don do the beheading of this boy now. They don bury this boy for Italy now. Oh, baby, why you come dey scatter yourself? I fit tell you say, no dey scatter yourself for all these couple. All these people wey no get paper, wey they no go even fit buy ticket. Take come Oedo no buy ye. I dey reply them. Baby, I will reply ya. I got to. I got to reply them. They don't get for it. E Frank mu igbere a. Abiogun Soli Frank. Frank, one of good day your way where? Then all boy paina. Oni na igbere video. My people. Now take level. Now come try tell Atiti, go call my brother. Bring that woman out. Tell her who carry the case come give you. You supposed to dey verify before you go climb up, go dey insult my own blood brother. First year, no, na ya, a live video where you go tell me go. E Tony see you were there. Or we my Tony there. E ma be on there. Or my matter give now. So you now work now. I give you his number. Call him. Come say him don first call am. But Tony dey airport. He dey travel, dey go Naija. I say, he don reach Nigeria. Try and call him again and bring that person out. If na me, as this boy dey talk am, this boy wey no be boy, he no be man, he no turn to woman, he no fit pregnant woman. Na so so toto e dey leak. Come prove me if na me so can bring the case. Daughter, Ogiagbon, Damo Dudu. Dudu no know me for house. He no know me. As I see them, maybe na through social media I go dey see me, he go say, ah, this one na Eddie Murphy wife. This one na his brother wife. Eddie don come Germany. No, he never come. Me pa just no be house he pa dey come here now. Na house he pa dey just now when they call me. I say I can't dey just now. Egbe gwole o. Ero ma vera yo marua. Fravito wa mi wo oge o. Wa mi wo oge wo bie. Wa mi wa va. Wa mi wo ta. Wa mi wa so wa mi wa bie yore. E pa titi a titi. La wo wo. La ti anu toto no mo matague. La. La wo wo. Toto no mo. Oga imeni so kena no la dota egege. Wa sun wo edene wo ro wa. Umo to gbo e. Ayo we bi ko ni. Ja ba ra ni ko ti. Hello, mama. You no get call so though. I dey cook. I dey cook. Na make I no wan make the noise dey come here. But this problem no concern you o. This problem no concern you. I just say ya o. E no concern you. I just go. And maybe as you dey do video that day, I come climb you o. Don't say I say climb. Say no pe. Ah. Ogwo boy from here. But where Atiti for here? Where Atiti for here? This kind thing wey you cook. Na that he say make he bring come out. Make he bring the woman. Because he said the woman husband. Na so he dey sick. Because na very big something. This thing wey Atiti talk, mama, make we talk truth. How you go just come out for? Na very big something na. Because this woman dey America. Abi this woman dey Canada. Tony Kabaka wife dey Canada. Which time that Obo Mama too is dey Canada for years. I know. Which time Obo come take see am? Obo go, Obo fly go Canada. Abi na where the woman come dey Nigeria. Abi Atiti wan make trade. He wan make trade. Abi I no know. He wan make trade for social media. I tell you. No. Now they tell Atiti, Atiti, make you bring the woman come out. This matter no concern you. But if mama, if wasn't a person tell Atiti, this useless. Make you listen to this boy, mute am. Make you listen to wetin he talk. He don use the matter take. He don do. He no supposed to use am tire. He no supposed to use am take concern you. He no concern you. You, he say, me say Tony Kabaka na my elder brother. Me go call person wey dey curse my elder brother. Me go call the plus son. Me go dey talk for there. How part wey dey humiliate the papa? They humiliate him mama. They curse everybody. They curse our carry mouth, they go our monarch. Carry our Oba wife come out wey never see reach 1 week for here. Yesterday, you carry Albert climb up. You Frank Victor Omozuo, you carry Albert climb up. Wa gbe o. To agbe o. Na so I no say reach my people, una no dey power tap. No gift, no power tap, nothing, nothing. I'm just here cracking my voice. Wa dan e o. Your time. Yeah, Omozuo, no, ni wine remu, ni wine gbe ma mu wo Italy. Please gift, wa gift. Power tap to this video, guys. You climb this platform with him. When you first climbed this platform last night, I mean last, it's not 2 days ago now, Ogiason, alongside with Asaboro. Wa dan e o ye do. Oh, wetin you mean? Yo, phone na network. I say na give me where phone. Na gwa la je to gwa. Me gwa o, wa jire, e de wa ba te mo ko pa. Wa be Esther na bia gwa. E na wa, e na we yo wa. Igbe na lo da fi me gbe na. 1 cent, Frank Victor, I'm clearing it to you. Mommy is online now. Igbe na lo da fi me gbe na. E mi o me 50 euro. Ni e wa ta ni is to destroy his name, is to squander his name on social media. Oh, gbina no ma to, gbina no ma fo. Oga mudia no ma Eddie Murphy, to mudia no ma fo. Ina we ti we ni wa we tu o. Ona mu ma be ne tenant me ye yi la. Wa ni me be ro. E na we ge no be wo. Na ri to ni go. Ona gbe ya be je 20,000 we ne. E o ma no ma se, e mi o pa me mi wo. Ọmọ ma na se e igwe ta lo. We mo e a post we ye. First lady ni, ah. Right from time keti we. Me te ne egbo mo pa me me. We be mi ta mommy, mommy, mommy o. We me mi u da na ta. Awa we mo mwene le kesi ni gi atiti. Awe mo mwene le kesi na. Mo e di ne sinaro. Mo rugwe di something. Mo atiti. Ehe, pa atiti wa ore. Dene ni mo e gudu. Imo e go tukun, ah. Ero ma be ra yo ma roa. Ah. Imo e go tukun. Epa. Hello. Pa. Hello. Domo. Igbo we si wina o. Igbo we si wina o. Igbo we si wina o. Igbo we si wina we me bu. Ododo mo ebo yo we mo ebo la je we me bu si wina o. We me bu si wina o. Yo, wa go we lo ododo. But when mo ebo la je na no to tie jo. We me bu si wina o. We me bu si wina o. Awa we bu si wina. We me bu si wina o. Ododo mo ebo la je. Ebo wina ne. Ibu we me o. Ibu we me na o. Ibu we si wina wala o. Ibu we si wina o. Ala ge joke. Pa atiti mudia. Ala ge joke. Social media president wife. What? Eni ni nugbe na wa akimeni. Oyi me yuji. Uji ni nuweri eni mari oyi me yuji ku me. Amos wa we mo mo ke ti gwe. We mo to tell me no ma tu we gwe tell yo. O sun we dere we ro wa bi we ga me si ni me we wo. Ero ya you nu o ge dan. Atiti, it's okay. You know where what some other tie pa otutu. It's okay. You know we ke si na dia. It's okay. Ni ne ga gui. It's okay. Anarchy, anarchy, no respect. Wa atiti wa zu o sha o wa yen wa mu wa vari wa. Wa block e wa wa zu o. Zu o va ki, it's okay. So wa atiti o zu o. O zu o va ki. It's okay. Wa mu wa vari wa. Drop him ya fe fe fe, drop him ya. Drop him ya fe fe fe. Wa ma gbon. Ni wa mu wa vari. It's okay. It's okay. Mo fi ya mu wa atiti ri ya. Wa atiti ya mu wa vari. Kakabo, kakabo. Kakabo wa o wa wa. Atiti o kero mare we, e ti mo fi atiti o kero mare we, it's okay. O asun wa ma wa yo egbera wa gbera kudu e. Obi oyi, obi oyi na ma era. Obi oyi na ma era. We wu. It's okay. It's okay. O da menu e. Mo be, it's okay. Drop agbo ya, drop agbo ya. Drop agbo ya, drop agbo ya. Iya mu wa, it's okay. Wa, it's okay, iya mu wa. Wa so ga wa gbo. Wa, it's okay. Wa fi efe na wa una go cry tire. Wa varia. Ọmọ wa ma mu eke gi e. Okay. Gi ame. Gi ame ya mu. We drop it. Kesi na kede. Wa wa titi ya mu wa vari Isoken. I swear, wa wa titi ya mu wa vari. Wa ma gbon. Ogun agbo egbo mozo. Agbera ozuo. Egbo mozo no ya no ya yo ko no. Fu a 40 years, fu for no. Fu a 40 years. 40 years. Ọlọgọ wọn lẹwẹ gbé. At is normal ABCD. At is normal ABCD. Omeke na na fi, omeke na na drop agbe. Normal ABCD. Wa wi so ko wa vari. ABCD B A D. Wa wi so ke. Wa wi so ko wa vari ya mu wa vari ya. Wa wi so ke. Ẹ mi ti rọ ozuo. Wa wa titi ofi. Gonu abani. Block ẹ. To marry you. Atiti wey no know ABCD. Atiti wey no know ABCD. Ọlọluwe. Isoke, Ozuo. Ya nezu ọta. Igbo wẹ mi si wina, Igbo wẹ mi si wina. Atiti Diane. Kami Isoke no ya gwalera. Wa ya ma. Kami Isoke no ya gwalera. Isoke, Isoke. Wa sunwu. Ọlẹ́yìn, oh, wa wa gbọ́. Mọ̀mọ́ yìí. Wẹ̀gbí mẹ́gbọ̀n lérí mẹ́. Eze yọ. Wẹ̀gbí mẹ́gbọ̀n lérí mẹ́. Gbọ́ kíyàn ya. Atiti o, eno se na mu west club odukun. Iwa so bolo ya la. Because ime mudia mudia, ime ogbe kwesi bana mu we dodukun. Ubere, she for dudu mu ebola janeba. Boni, ime tie bo, ime tie bo. This is what you were saying. No vie bola dia. Igbo ma tie bo. But when you tie bo, of your bola dia because he come on. Tie di e wo kwere de. Mejo wa bana. Mama, we worry, we worry yani. Mejo wa, mejo wa, mejo wa. Wo mani la dia. Una wu la dia. O ipe wo se de no ba gun e. O ipe igi pe ge no de. Uguri no ba ni la dia. Uguri no ba ni la dia. Wes gi me so wa ne ba, wes gi me so wa na ni mai kan we. Wo. Egbon yo, egbon yo, egbon yo, egbon yo. Ọmọ kan we, bá tọrọ ọmọ kan we. Imagine kun aṣọ. Ebi okpelugu no dane. Una ya motere, una do mo a live broadcast yo. Enu we uni ma. Una Dawe, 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 oye, dawe, oye, dawe, oye, dawe, oye, dawe, oye, na sunu we. Dawe, oye, na sunu we. We, dawe, oye, na sunu we. Dawe, oye, na sunu we. Igwa to we, dagbo me. Ire life dia tie me wo oladian. Ena we, eno ba ego me wa. Ena wa tie instantly ni. E ti mu ya mu ena mu aje live video no ego to me ro. Egbe kwesi ma. Usu hu boy na. Hu gbe o. So, mejo wa me da so boy si na mejo wa, wa de wa baba na. Ya do kun. Ubege we ne o to ya. Worry, ya do kun ne to do. E bi eni se ti me. O ti e bo ne so gbege ta ati e bo yo ne. Okay, meje. Mejo wa, mejo wa. Ati e bo yo ne. Mejo wa na. Egi ta le place we. Gbege gita. We ye bolo mi. Okay. Ye bo wina. Wo te we no vie bola dia. No ya ti e bo yo, vie re ti e bo yo ne. So gwe gwe. Gwe gwe bo. Ha. Gwe gwe bo. Eri me wa tori me se. Gwe gwe ni ya ti e bo. O vie re vie bola dia va da no ti ene. So no need. No need nu ke ya ta lo. Gbe wa si ya. My people, na the word wey I see dey here for now, dey here for. Why I carry Atiti climb up? I think una see this record wey I dey play since. Wey I never even play finish. You know say this useless boy, Omozuo, say na me carry case go give this Atiti. Na make me carry, I see say write request, now I carry am climb up because me no dey fear anything. Me no dey fear anything. If I get two, make the cops come ask me for where I sit down. But imejeva to ya close case ni. Atiti na we sente no pot we ina veri egie. Eria ya we mi. Eria ya we mi. Me ye mu gwa no tegi yeke, no tego kie. No me no keke ya we we bo. My people, this matter, I no know as e take play o. I see am say Atiti dey talk, dem cut am. Now I take go look for TikTok, tell am say make e stop the matter. My brother wife, she's not like that. Don't say it again. Don't say, hey, he say make this man carry juju come. The man don swear now. He don swear. Since he don swear, no need to talk again. When Mutaro get bolomi, we get bogwalo, ko wa ko wa na itu ikoni. Na na isumani, omangi ye fo ti gbe o. We we le boy ya gbe. We get body ya strike. Eriose. Eriose na. I was even begging this man. La wo wo emenu wetana. Amu emena giwe. Why are you saying it? Okwara na nu wete mo na ififa. E Canada ji. Okpera nu weta wele levi. Okpera otima me no. Why will you even say these things? Why will you bring it out? Why can't you call them on phone? Wa do agoe, wa geni meme mu yodukuba. Atiti, odafo. The Mafia suppose na odafo. Okay, uwe na Atiti do ati ebo na odafo, eh? Bele fra Victor ti ebo nu we. Uwe ni atu aro yo, eh? Be no gbina se social media. No ake ake, ya no get very dark man. Ogiri gbina, ogiri evi ya wata fi me wu social media. Ya enjoy. Wa gbe o. Wa na kare you look at the Murphy on na. Eti today na, Eddie Murphy not supposed to be your husband. Atiti supposed to be your husband. Wa gbe o, wa gbon. Wa o wa. Enere na pugwa nye. Neke ya time. Enere na si wa gi yeke. Agbo mama wa me wepo. Me ke tota evana. I will say, let me just all my regret or all my TikTok. Come dey carry person matter dey talk. If I want talk matter, carry myself. Come on, talk myself. Talk as I take come this life. Or come talk my husband say, as my husband take fight for people for social media wey dem no appreciate.